1941 сыллаахха бу кырдалтан Охтоохтон охтума, саалаахтан санныма диэн бар дьоннорун алгыһын ылынан Таатта эдэркээн уолаттара Ийэ дойду көмүскэлигэр аттаммыттара. Күн бүгүн кинилэр сырдык ааттарыгар өйдүүбүт, сүгүрүйэбит, үйэтитэбит диэн байыаннай-патриотическай айан улуус кииниттэн саҕаланна. Сыала-соруга оттон герой диэн бу ааспыт үйэҕэ элбэх бастакы мировой сэрииттэн саҕалаан элбэх буолбут мүччүргэннээх сырыыларга, ыарахан түгэннэргэ, ыксаллаах быһыыга-майгыга биһиги дойдубут дьоно хорсун санааларынан, уһулуччу күүстээх майгыларынан кинилэр маннык хорсун быһыыны оҥорбуттарын эйэлээх бүгүҥҥү 21-ис үйэҕэ ыччата эмиэ ол суолунан Ийэ дойдуну, дьоннорун-сэргэлэрин тустарыгар олорордуу, үлэлиирдии, геройдуу быһыылаах-майгылаах буолалларыгар ананар. 1418 километр уһуннаах айаҥҥа кыттаары улуус 12 нэһилиэгиттэн 111 оҕо, ыччат, ветеран кэллэ. Биир бастакынан нэһилиэк аҕа баһылыктара айан саҕаланарыгар бэлэмнэрин туһунан рапорт биэрдилэр. Делегация Евдейского наслега в количестве 10 человек проехали 52 километра и готовы к чествованию Дня Героя. Рапортует руководитель группы Захаров. Салгыы айан кыттыылаахтара улуус иһинээҕи кэрэ-бэлиэ сирдэринэн бойобуой миэстэлэринэн арахсан сүгүрүйэн аастылар. Сүрүн тохтобулларынан Албан аат орден толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров аатын сүгэр иккис оскуола, Советскай Союз Геройа Федор Матвеевич Охлопков аатынан сынньалаҥ паарката, үс Кыһыл Сулус орденнаах Иннокентий Васильевич Кузьмин уулуссата буоллулар. Онтон Баайаҕа нэһилиэгин делегацията олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин күүһүнэн тутуллубут Кыайыы скверигэр сырытта. Ханнык даҕаны тэрилтэҕэ 17 сэрии ветерана үлэлээн ааспатах буолуохтаах. 1960 сылларга коммунальнай хаһаайыстыбаҕа партия райкомун сорудаҕынан үс сыл устата тэрилтэ салайааччытынан үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбит, тэрилтэни атаҕар туруорбут киһитинэн, киһибитинэн биһиги ааҕабыт. Албан аат уордьан толору кавалертан, бу сахалартан соҕотох киһибитин Дмитрий Ананьевич Петрову. Онон биһиги сүрдээҕин бу Таатта филиала киэн туттан тураммыт ирдэбил даҕаны үлэтэ, кэриэстэбил, куруутун үлэ саҕаланар. Маннык сквердэр бу тэрилтэ, хаһаайыстыбаннай тэрилтэ бэйэтин тутуутунан аҕыйах буолуо дии саныыбын. Онон бу республика даҕаны, улуус даҕаны бары тэрилтэлэригэр үтүө холобур быһыытынан биһиги көрөбүт. Хас биирдии нэһилиэк хорсун уолаттарын бойобуой суолун үөрэтии, сэриигэ сураҕа суох сүппүт саллаатын көрдүүр ирдэбил үлэни ыытыы, кэнчээри ыччакка тиэрдии, оҕо, ыччат эт-хаан өттүнэн доруобай, чэгиэн, тулуурдаах, хорсун буолар айанын тэрийии, тэрээһин сүрүн соруга. Биһиги ыам ыйын тоҕус күнүттэн үлэбитин саҕалаабыппыт. Ол курдук Уолба сэрии туһунан ааҕар диэн улахан проект үлэлии турар. Бу проегы Дьэҥкир Алып диэн биһиги айар түмсүүбүт тэрийэн ыытар. Манна былаана оҕолор сэрии туһунан араас кинигэни ааҕыахтаахтар диэн сорудахтаах уонна оттон түһүмэх аайы түөрт көрүҥ түһүмэхтээх, түһүмэх аайы былаана темалара уларыйа сылдьар. Иккиһинэн буоллаҕына оскуолаҕа Хаһыс эмит сылын ыытыллар фестиваль экспедиция диэн баар, ону быйылгы темабыт сүгүрүйэбит кыайыыны уһансыбыттарга диэн. Онон туох баар биэс сыана, үчүгэй бэрээдэк, сэрии ити туһунан ирдэбил үлэлэр барыта ол фестиваль иһинэн сыаналаныахтаахтар. Ону таһынан бу маршруппутун эппитим курдук тэрилтэлэри кытары эҥин ити үллэстэммит биэс теманан, биэс бөлөҕүнэн үлэлиэхтээхпит. Үлэ оттон былааннанан ыытыллан хааланна. Улуус сарга биһиги Ильмень көргө бараары дьыбыт. Тоҕо Ильмень талдыт диэтэххэ, тоҕо эргэ биһи онно Ильмеҥҥэ элбэх тутуччулар таха геройскай тох подвигтар буолбуттара. Ол иһин онно биһи ол тиэмэни таллыбыт. Ол иһин ол тоххо бараары гынныбыт. Аны Дьохсоҕонтон Ильмеҥҥэ 14 киһи кыттыбыта. Аны ааттара биллибэттэр, ону биһи архивтар иһин хасыһаммыт алта киһини буллубут. Онно биһиги Таатта үрдүнэн акция тэрийдибит Горсть памяти диэн ааттаах. Ол онно дойдулартан, дэриэбинэлэртэн саллааттар дойдуларын, төрөөбүт дойдуларын сириттэн буордарын мөһөччүккэ уганнар биһиги онно көмүлэ сытар сирдэригэр баран кутаары гынабыт ол буордарын. Би онно ис сүрэхпиттэн хайыбыт барыахпытын баҕарабыт. Онно анараатах үлэбит диэн Ильмень-Түрмэҥҥэ сылдьыы, маннык сэрии буолбут сирин көрүү игин поисковай отрядтары кытта анараатах сылдьыбыт саллааттар малларын тутта сылдьыбыт тохторун көрдөөһүн. Мин Петрова Диана диэммин. Эһээм Эһээм аатын сүгэр Ытык Күөл иккис номердаах орто оскуолатыгар бэһис кылааска үөрэнэбин. Мин эһээм Дмитрий Ананьевич Петров албан аат орден толору кавалерын кини курдук кини туһунан дьонум элбэҕи кэпсээччилэр. Хорсун быһыыны оҥорон герой аатын ылбыта. Мин эһээбинэн киэҥ туттабын уонна кини курдук санаа күүстээх санаалаах буола улаатыахпын баҕарабын. Биһи туристическай айаммытын отон былааннаатыбыт. Примерно диэммит, ол онно биһиэхэ бааллар мучуга сытар нэһилиэктэрбитинэн, били нэһилиэктэрбит ытык бэлиэ сирдэринэн айаннар, Кыайыы 75 сылыгар аналлаах били оҕо оҕолорго аналлаах Влади хоһоон, өйтөн суруйуу күрэхтэрэ, военнай спортивнай оонньуулар, Онно биһи ыаллыы сытар Мырыла нэһилиэгиттэн оҕолору ыҥыраммыт эмиэ били оонньотуохпут, тэҥҥэ оҕолору көрүһүннэриэхпит диэн былааннаан олоробут. Муус устар ыйга биэс оҕолоох Елена Никифоровна Протопопова сиэннэрэ. Кинилэр бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн стелла оҥорбуттара. Ол стеллаларын аҕалан туруоруохтаахтар. Уонна бу 1418 километр диэн айаҥҥа Онно анал былаан быһыытынан бу Түөнэкэйтэн саҕалаан холкуостарынан биһиги нэһилиэктэн сэрии толоонугар баран өлбүттэр уонна тыыннаах эргиллэн бэйэлэрин олохторун толук уурбут дьоннорбутун кэриэстээн айан барыахтаах Түөнэкэйинэн, Соҕойунан, Харбалаахха тиийэн түмүктүөхтээхтэр. Алампа аатынан Ытык Күөл маҥнайгы оскуолата Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр оҕолор ыар олохторун чинчийэр уонна үйэтитэр сыаллаах Тааттынскай нэһилиэк сэрии сылынааҕы оҕолорун испиэһэгин оҥоруу, ахтыылары хомуйуу, кинигэ түмэн таһаарыы диэн сыал-сорук туруорбут. Маны сэргэ үс Кыһыл Сулус уордьаннаах Иннокентий Васильевич Кузьмин туһунан киэн тутта кэпсээтэ. 1992 сыллаахха Таатта нэһилиэгиттэн 624 киһи сэриигэ ыҥырыллыбыттарыттан биирдэстэрэ сэбиэскэй партийнай үлэһитэ, Аҕа дойду Улуу сэриитин Курскайдааҕы кыргыһыы кыттыылааҕа, үс Кыһыл Сулус орден кавалера, хорсунун иһин мэтээллэр хаһаайыттара, гвардия младшай лейтенана Иннокентий Васильевич Кузьмины киэн тутта ааттыыбыт. Кини 1913 сыллаахха, бэс ыйын 24 күнүгэр, Сиэллээх нэһилиэгэр Василий Наумович уонна Пелагея Ивановна дьиэ кэргэттэригэр күн сирин көрбүтэ. Биһиги оскуолабытыгар кини сиэннэрэ үөрэммиттэрэ. Чугас аймахтара үлэлээн, Иннокентий Васильевич туһунан элбэх материал хомуйан, оҥорон хааларбытыгар кинилэргэ махталбытын тиэрдэбит. Биһиги оскуола үөрэнээччилэрэ 1995 сылтан Иннокентий Васильевич ааспыт олоҕун, сэриигэ сылдьыбытын туһунан үөрэтэммит элбэҕи биллибит. Ол курдук Иннокентий Васильевич олоҕун туһунан билсэн баран олус диэн сөхтүбүт. Кини фроҥҥа өлөр-тиллэр күннэргэ сылдьан эрэ учуутал буолан суостаах сэрииттэн быыс булан дневнигэр сылдьыбыт сырыыларын барытын сурунан испит. Ону таһынан кини элбэх суруктарын быыһыгар хас да хоһооннорун суруйан хаалларбытын көрдүбүт. Кини бойобуой суоллара олус ыараханын үрдүнэн күүстээх, эрэллээх санаалаах буолан дойдутугар эргиллэн кэллэҕэ, саҥа олоҕу тутустаҕа. Игидэй нэһилиэгиттэн саа-саадах тутан 151 киһи Ийэ дойду көмүскэлигэр барбыта. 82 киһи төрөөбүт түөлбэлэригэр төннүбэтэҕэ. Кинилэр үтүө ааттарын үйэтитэр сылтан 2017 сылтан ирдиэххэ, булуохха, үйэтитиэххэ диэн киэҥ ис хоһоонноох үлэ ыытыллар. 17 сыллаахха аан сэриигэ сураҕа суох сүппүттэри сүппүттэргэ улууска сайт аһыллыбыта. Ол онон дьэ киирэн үөрэнээччилэр сүрдээх үчүгэйдик 82 киһини көрдөөтүлэр уонна кылаас салааччылара 13 киһини булан оттон үлэлээн булан 13 киһи докумуонун оҥордубут. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө хаҥа бу Кыайыы болуоссаппытын сөргүтэн оҥордубут. Хаҥалыы уоттаан-күөстээн уонна вечный огонь туруордубут уонна капельнан барытын үчүгэй туох тэлгэтэн аныгылыы оҥоһулунна. Улуу Кыайыыны иннинэн өрө күүрүүлээхтик көрсөр гына былааннанабыт. Тыараһа нэһилиэгиттэн уоттаах сэриигэ барыта 149 киһи сылдьыбыт. Кинилэртэн 87-тэ сэрии толоонугар геройдуохтубут. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн санааттан нэһилиэккэ былааннаах үлэ ыытыллар. Кыайыы 75 сылынан үлэ саҕаламмыта. Саас ветераннары түмэн Турнин Юрий Герасимович уонча киһи буолан Харамаайыга Кыайыы ыһыаҕа буолбут сиригэр сэргэлэри сүргүтүү үлэтин ыыппыттара уонна сэмми аһылгы ыыталлар. Ону таһынан Тыараһар оскуолатыгар Айан старта ахсынньы үс күнүгэр буолбута. Ол онно класстарга барыларыгар маршрут илиис биэрбиттэрэ. Тыараһаттан сэриигэ оһох суруга бүппүттэр түөрдүнчэ киһи. Ол олору оскуола оҕолоро ирдэһиэхтээхтэр. Дьүлэй нэһилиэгин олохтоохторо Москва куоракка 748 нүөмэрдээх тааҥканы сууһарар артиллерийскай дивизиоҥҥа сулууспалыы сылдьан, Украина Молдавия куораттарын босхолооһуҥҥа кыттыыны ылбыт. 1005 нүөмэрдээх самоходнай артиллерийскай полкаҕа сулууспалаан, Эстонияны, Латвияны, Литваны босхолоспут. Онтон Украинскай, Прибалтийскай, Белорусскай фроннарга Ефрейтор чыыннаах хорсуннук сэриилэспит Николай Николаевич айанньыта бойобуой суолун, фронтан суруктарын туһунан киэн тутта кэпсээтилэр. Маны сэргэ нэһилиэк олохтооҕо Ытык кырдьаҕас бырайыагынан велосипедынан айаннара үгүс киһини сөхтөрдө. Биһиги оттон уруу-дурут кыайыы хас сылыгар туруорбуттар эбитэ буолла, турбут улахан урукку памятник баар. Ол памятниктан саҕалааммыт оттон бу ытык күөнүн эргийэммит ити баҕар музейдарынан да сылдьыахпытын сөп уонна Бэстээхтэн түөрт улуус сэриигэ барбытыгар онно үчүгэй баҕайы сэргэлэр игин туруорбуттар. Ол онон эргийэн, онно сылдьан, онно сүгүрүйэн бараммыт оттон ол бэтэрээннэрбин дьаарбатыахпын баҕарабын, сырытынарыахпын баҕарабын. Ону таһынан бэйэбит оттон испитигэр пробег диэҥҥэ ити эбии киирэр киллэрээри гынабыт велопробег. Ону буоллаҕына Жарап Агапитович Оросин диэн кырдьаҕас 89 саастаах ветеран кини тугунан проегынан билисибиэтинэн Туора Күөл, Ытык Күөл, Туора Күөл маршрутунан ыччат, оҕо, саастаах да киһи буоллун, дьээдьэ, чүөчэ да буоллун, оннук айанныырга былааннанабыт. Баайаҕа нэһилиэгэр хас биирдии холкуостарыгар дьоннорун сэриигэ атаарбыт сирдэригэр мэҥэ өйдөбүнньүктэри туруоран тураллар. Кинилэр үтүө холобурдарын күн бүгүн кэнчээри ыччаттара салгыыр. Дьэ бу сүрдээх үчүгэй тэрээһини тэрийдилэр. Киһи эрэ кырдьык долгуйар. Бу 1418 күн биһиги дойдубут үрдүгэр оттон сибиниэ сардаҕа буоллаҕа дии. Сибиниэ сардаҕынан уһуурбут, этэргэ дылы кыа хаанынан устубут хонуктар төһөлөөх элбэх киһи тулаайах хаалбыта буолуой, төһөлөөх элбэх биһэдэр уолаттарбыт өлбүттэрэ буолуой, төһөлөөх элбэх куораттарбыт, дэриэбинэлэрбит урусхалламмыттара буолуой. Дьэ ити күннэри биһиги хас биирдии айан күнүгэр бу 1418 хонукка ахтан-санаан ааһыахпыт дии саныыбыт. Уонна оннугу биһиги тэрийиэхпит даҕаны. Биһи көлүөнэ тэрийиэҕэ, ыччаппыт истиэҕэ уонна ону эмиэ илиитигэр салгыы эстафета курдук тутуоҕа диэн эрэллээхпит. 1418 күннээх түүн салҕанан барбыт уоттаах сэрииттэн кыайыы көтөллөнөн кэлбит уонна сэрии толоонугар геройдуу охтубут хорсун буойуттарга үйэ саас тухары махтанар, сүгүрүйэр ытык иэстээхпит. Ийэ сир иннигэр охтубут геройдар өлбөккүт, дьон-норуот туһугар өрүүтүн тыыннааххыт. Манан бүгүҥҥү биэриини түмүктүүбүн, эфиргэ көрсүөххэ диэри.